Helo, shwmai, enw fi yw Steff o Sgiliau. Heddi ni'n mynd i wneud sesiwn yn syliedig ar cryfder a cydbwysedd. O'r gore, na gyd bydd angen arnoch chi bydd hosan, pêl-drod, neu rygbi, neu hoci. O'r gore. Felly, ni'n mynd i ddechrau. Ni'n mynd i fynd trwy'r gweithgareddi yma yn eitha cyflym. Byddwch chi siŵr yn gweld bod chi'n cyrraedd rhyw fan, neu falle bydd rhai nhw chi'n gallu wneud nhw gyd. Ta le chi'n cael trafferth gyda, stopwch fyna, ymarferwch tan bod chi'n gallu cael cyn symud mlaen i'r un nesaf. Felly, ni'n mynd i weithio ar rolio o'r gore, ond rolio mlaen. Nawr te, byddwch chi'n rhoi'r hosan o dan eich pengliniau chi. A na gyd chi'n mynd i wneud yw rolio nôl a mlaen i ddechrau. Hosan, dan y pengliniau. A chi'n mynd i rolio nôl a mlaen. Toni moyn y pengliniau i cyffwrdd ar llawr. Felly ni'n rolio nôl a mlaen. Os ni'n gallu meddwl am cadw'r bola yna yn dyn, achos cryfder heddi yn mynd i fod cryfder yn y canol, bola a y coesau. O'r gore. Felly, triwn ni 5 arall yn angloi. Fyswch chi defnyddio'r hosan i helpu chi ddod nôl lan. Coesau gyda'i gilydd. Tensiwn yn y bola. Good, nawr te. Fi'n siŵr bod rhan fwyaf chi yn gallu dod ben â hwnna. Ni'n mynd i anghofio am yr hosan am eiliad. Fi'n mynd i cadw yn eitha agos, dim nôl at hwnna wedyn. Yr un nesaf ni'n mynd i wneud yw dwylo dan y coesau. Dych chi'n gwybod, ewn ni fan hyn gyntaf. Dwylo dros y pengliniau. Yr un peth to, rolio nôl a mlaen. Dwi'n gwybod? Coesau gyda'i gilydd. Tensiwn yn y bola. A bydd ni anelu i wneud ar y diwedd, bydd cyrraedd nôl an un coesau ni. Ond ewn ni trwy'r ymarferion hyn nawr, jyst fel bod ni'n gallu datblygu'r cryfder a'r cydbwysedd sydd angen. Newn ni 4 bach arall. 3, 2, a 1 bach arall. Lot o tensiwn yn y bola. Nawr te, yr un nesaf. Coesau allan yn syth, dwylo o dan y coesau tro hyn. Gwneud gwmws yr un peth to. Nôl a mlaen. Gwneud? Coesau'n syth tro hyn. Ni'n trio ddim defnyddio'n breichau ni. Cadw lot o tensiwn fan hyn. Good. Da iawn. Yr un nesaf. Wneud hwnna, ond gyda coesau wedi plygu. So bydd ni'n neud siarp. Mor fach a gallwn ni. Nawr, dyw rei ddim cweit fel sit-ups. Ond bydden nhw'n dechrau nawr. Dechrau llosgi. Cyhyrau yn y bola. Yn dechrau llosgi. Nawr te. Os ti'n gallu dod ben o hwnna, ni'n symud mlaen yr un nesaf. Nawr te. Dechrau mynd yn fwy caled. Ni'n mynd i cydio nôl yn yr hosan nawr. A be ni'n mynd i wneud yw, ni'n mynd i gydio ynddo fe a dale uwch ben yn pennau ni. Achos yn anffodus, dyn ni ddim yn cael defnyddio ein dwylo ni. Wneud yn siŵr bod ni yn datblygu cryfder, digon o gryfder yn y bola a'r cydbwysedd i godi. Nawr te. Fi'n siŵr byddai lot o chi'n gallu gwneud rhywbeth tebyg i hyn. Byddwch chi'n dod lan. Defnyddio'r dwylo i'r trad. Digon rhwydd. Beth ni'n trial wneud yw torri allan y dwylo. Fel bod ni'n dod yn syth lan i'n trad ni. A ni'n mynd i gydio yn y hosan, jyst i wneud siŵr bod dwylo ni i'ch ben yn pennau ni. Felly, gewn ni cwpl o ymarferion gyda, rolio nôl ac ymlaen gyda'r hosan uwch yn pennau ni. Cwtio'r coesau mewn.
o'r gore. A na gyd sy'n ni ar ôl wedyn yw trial aros yn trad ar y diwedd. Nawr te, dewch i ni cael gweld os gallwn ni dod i bennau. Nawr te. Barod? Sy'n waniaeth os ydych chi'n gallu gwneud e? Dim ond trwy ymarfer hwn nawr, byddwch chi yn dod i bennau. Nawr te. Reit te. Is i lan i'n rhadu. Fel chi wedi gweld, o'n i wedi colli cydbwysedd. Is i nôl. Felly, fi drial neud y to nawr. Trial dod lan a aros yn yr unfan. By lot o chi falle sy'n neud gymnasteg yn gallu neud hwn yn effeithiol iawn. Nawr te, un peth to, coesau gyda'i gilydd, plygu'r pengliniau, hosanwch eich pen chi, lawr. Bit i bod, fi jyst yn colli cydbwysedd reit ar y diwedd. Sa'n gwybod sut i chi'n dod bennau. Allwch chi cael cwpl fwy o ymarferion fan hyn nawr i drial cael e'n iawn. Lot o tensiwn yn y bola. Dwi'n mynd i drial unwaith to. Wel, os do'n i bennau. Dod lan heb cwmpo nôl. Cwmpo nôl. Sy'n ni'n meddwl bydd yr anhawster i rhan fwyaf. Nawr te. Lan. Nôl. Oedd e'n well, ond oedd e ddim yn berffeth. Felly, fi'n gwybod beth bydda i'n neud nes ymlaen heddi nawr, bydd ddod nôl i ymarfer hwn. Mae un arall i gael. Nawr tybed os oes rhain o chi yn mynd i gallu neud hwn. Fi'n mynd i drial e. Sa'n gwybod faint o'n look a fi, achos o'n i ddim wedi neud hwnna'n berffeth. Ond, fi'n mynd i drial e. Be ni'n mynd i neud tro hyn yw, trial dod nôl lan ar un gos. O'r gore. Felly newn ni ymarfer rolio nôl ymlaen gyntaf. Byddwch chi un cos yn syth, a byddwn ni'n plygu yr un gos. Okay. So byddwch chi'n ymarfer nawr, rolio nôl ymlaen. Fel hyn. Okay. Nawr te. Dewch i ni cael trio le. Fi'n credu oedd bach o look yn hwnna. Un peth nawr ar yr ochr arall. Gore. Felly, oedd hwn yn syth gyna. Fi'n mynd i blygu hwn. A mae hwn yn syth tro hyn. Yr un peth to. Pasan yn yr ar. Fi'n mynd i marfer gyntaf. Rolio nôl ymlaen. Mae bach yn rhyfedd. A wedyn pan fi'n barod, fi'n mynd i fynd tro hyn. Wel, na beth od. Gallu neud y ddwy drod ar wahân, ond yn cael trafferth neud y ddwy gyda'i gilydd. Diolch yn iawn i chi. Rhywbeth i chi i ymarfer, rhywbeth i chi trial getre. Heriwch eich rhieni chi, heriwch eich brodyr a'r chwiorydd chi. Ond, dechrau gyda hwn, ac adeiladu lan yn slo bach o fyny.